A pene salvâts, o vignirin a savê che l'isule si clamave Malte. Le int dal lûc nus tratarin cuntune umanitât di restâ. Nus clamarin ducj ator ator di un fugaron che lu vevin impiât par vie che al veve plot e che al ere frêt. Intant che Pauli al cjapave sù un braç di lens par butâlu tal fûc, une lipare, dismote fûr dal grant cjalt, si incolaçà tor de sô man. Cuant che le int di li a vioderin le bestie a pendolon de sô man, si diserin un cul altri: «Sigûr che chest om al è un sassin, le à scapolade tal mâr, ma il svindic dai dius no lu lasse gran in vite.» Ma lui al scjassà le bestie tal fûc cence sintî mâl di sorte. Lôr e stevin spietant nome di jodilu a sglonfâsi o a plombâ a bas sec. Dopo di vê spietât une dade, viodint che no i sucedeve nuie, e gambiarin idee e tacarin a dî che al ere un diu. Li aventi al ere un teren che al ere paron il prin de isule, che al veve non Publi. Lui nus fasè bon acet e nus logjà cun biel trat par trê dîs. Par cumbinazion, il pari di Publi, cjamât di fiere e cu la mosse di cuarp, al ere tal jet. Pauli al lè a cjatâlu, i metè les mans parsore e lu vuarì. Alore, ancje chei altris malâts de isule a vignirin a cjatâlu e a forin vuarîts. E cussì nus colmarin di ogni sorte di rivuarts, e prin di partî nus provioderin dut ce che al coventave. Dopo trê mês si imbarcjarin suntune nâf che e veve passât l'invier ta l'isule. E ere une nâf di Alessandrie, cu l'insegne dai Dioscurs. O rivarin a Siracuse, là che si fermarin trê dîs. E di li, lant indenant sot man, o rivarin a Regjo. Le dì dopo al tacà a soflâ il siroc, e cussì, tal passandoman, o sbarcjarin a Pocjui. Li o cjatarin un pôcs di fradis che nus invidarin a restâ cun lôr une setemane, e di li o partirin par Rome. I fradis di cheste citât, savût che o stevin rivant, nus vignirin incuintri fin a Foro di Appio e a les Trê Locandes. Pauli, viodintju, al cjapà spirt e al ringrazià Diu. A pene metût pît a Rome, i permeterin a Pauli di vivi par so cont, cuntun soldât che lu tignive di voli. Trê dîs dopo, al clamà dongje i gjudeus plui in viste. Cuant che a forin ducj insieme, ur disè: «Fradis, cence vê fat nuie cuintri dal nestri popul, né cuintri des tradizions dai vons, mi àn fat prisonîr a Gjerusalem e metût tes grifes dai Romans. Dopo di vêmi interpelât, chei e volevin molâmi, par vie che no vevin cjatât nissun rimpin par copâmi. Ma stant che i gjudeus no volevin savêntin, o ai scugnût apelâmi al imperadôr, cence par chest dâi nissune colpe a le mê int. Par chel o ai volût viodius e fevelâus, parcè che al è par vie de sperance di Israel che jo o ai chestes cjadenes.» Alore lôr i rispuinderin: «Nô no vin vude de Gjudee nissune letare che ti rivuarde, e nancje i fradis rivâts chenti no nus àn dit o contât alc di mâl sul to cont. Nome che o varessin gust di sintî di te ce che tu pensis, parcè che in merit di chel partît li o savìn che no vuelin savêntin gno.» Si meterin d'acordo ancje su le zornade e a rivarin un biel trop là che lui al logjave. Tal sclarî, pont par pont, ur predicjave dal ream di Diu e al cirive di convinciju a rivuart di Gjesù, scomençant de leç di Mosè e dai profetes. Le robe e durà di binore fintremai sore sere. Cualchidun si lassà convinci des sôs peraules, atris invezit no volerin savênt. Si lassarin cence vê rivât a dî un cumbinament, e Pauli ur disè nome cheste peraule: Le à dite propit juste il Spirtu Sant, mediant dal profete Isaie, ai nestris vons: Va a cjatâ chest popul e dîsi: O podarês ben sintî cu les oreles, che no capissarês. O podarês ben cjalâ cui vuestris voi, che no jodarês. Parcè che il cûr di chest popul si è indurît, e àn stropades les oreles, e àn sierâts i lôr voi, par no che i voi e viodin, che les oreles e sintin, che il lôr cûr al capissi e si mendi, di mût che jo vedi di salvâju. Pa la cuâl o savês ben che cheste salvece di Diu e je stade mandade ai paians, lôr almancul le scoltaran. Pauli al restà 2 agns di file tal lûc che al veve cjolt a fit. Ur vierzeve le puarte a ducj chei che vignivin a cjatâlu, predicjant il ream di Diu e insegnant dut ce che al rivuarde il Signôr Gjesù Crist, cun dute scletece e cence impediment di sorte.